Iluos. Aron ba sa budak baginan ubos kanon ba? Yan daw. Gahe. Ibukan ako. Ang gamong nga yung luuyay. Nadatagan ng gamot. Ha? Beat the piggies. Okay, pig. Ibang kulay na pig. Brown. Tan color. Hello, piggy. Ewan ko. Diyan, lalaki. Piggy. Cute. Ito pa isa ko may baka. You look like a cow. Pig cow. Si cow pig. Sino ka? Bigat na ito. Rar. Ang cute ng kulay. Yung isa maliit. Tatlo. Saan yung maliit? The smallest one. Ito yung pinakamaliit. Ang gaan-gaan. Nyo. Oink. Cute. Hoy, itim, halika. Hindi ba? Ayaw pa hawak ni itim. Puntahan kita. Mama pig. Come here, Blackie. Ah! Lala, sorry. Piggy, come here. Ayaw pa hawak ni Piggy. Sorry, Mama Pig. Disturb si... Okay, nahawakan na rin sa wakas. Siya lang yung naiibang black. Yo, what's your name? Ay, nakuhulog. Sorry. Nang istorbo lang. Dik. Badik. Dik. Badik. Ligo kayo. Woo! Badik, ligo. Woo! Gusto din. Shower. Bastos ka. Idi. Yan na may litronong buwan. Saan? Iba yung buwan. Si Mama Pig, kapapanganak ka kahapon. Got 10 piglets. Wala naman sila. Amoy ning kanapo ipalit na baboy dito. Doon. Tapos, Iba yung luhan ni kuan. detail. Ay, sorry. Kalay ko na yun. Tagal mo yan eh.